Croeso i'r dosbarth Cymraeg Arall. Peidiwch yn mynd yn unlla achos mae yna waith cartra i chi ar y diwedd. Arhoswch. Gwaith cartra ar y diwedd. Be sgynnon ni? Dydy hi ddim yma. Be da ni'n dweud? Di hi yma. Fel, lle mae Sian? Di hi yma. Be arall? Does gen I ddim amser. Be da ni'n dweud? Sgyn I'm amser. Neud I helpu fi efo rhywbeth? Na, sori, sgyn I'm amser. Be arall? Wyt ti isio fo? Fo fatha bechdan? TISHOFO? TISHOFO? Wel, oes neu nag oes. A chwaith cartra chi ydy hwn. Sgwennwch mewn Cymraeg normal, Cymraeg go iawn. Be ydy hwn? Dwi'n meddwl